Norok ano sujuk rikha. Tini Kaitorni bisingtwi khlai ang tini state ni cabinet minister wngnani bagwi Kaitor ano chongkha. A chongmani o ang ani bektigoto ba ani personally ang tini struggle khlaiwi, ang tini chaitogwi, ang tini muchungwi, ang tini o jagao phaio ba o position o ang wngo hwnwi ang feeling khlaiya, ang proud khlaiya. Aboni bagwi Kaitor rwmani bwthai, Kaitor rwmani family, Kaitor rwmani society, Kaitor rwmani samung, abono chwng bahai khe borokni thani bo Kaitorni mung bai khlaina yapharmani Kaitor chini family tangnani, family tangnani chengo. Aboni bagwi ang norokni thani bo kwbangmani muchungo, jara Christian bukhuk tongnai rok, tini jara chwng Christian wngnai rok, chwng parani, tamo hin, parani leader no naisigwi, hai khe ba society ni leader no naisigwi, hai khe ba chini sar cross no naharwi se chwng phailaimani, a cross ni chini bebak no chwng jodi yapharkha, chini society ni birman, chini dophani birman, chini community ni.